Okay, יעצט האלט מען דף פ"ח עמוד א', אפאר שורות פון אויבן, גופא ומשמיע. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא בחיי עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, למען יורי עקסטין, א sponsor פון אבי מלכה לעילוי נשמת זיין זיידע רבי משה בן ר' נפתלי בנימין עליו השלום. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, ומשמיע, הנוטל כלים מן האומן לבקרו, איינער נעמט א כלי, ער גייט צו א store owner, ער גייט inspect ן צו עס איז גרייט צו קויפן אדער נישט, ער האלט די expensive, מען זעט אסאך מאל ביי auctions די טייערסטע, ווייסט די Chinese כלים, ס'דא ווידיאוס פון דעם plenty, מען האלט עס אין הענט, מען inspect עס, and somehow some reason it just collapses, cracks into a million pieces and די קולות זענען בקאי וקיום. So על כל פנים, ס'איז א נוטל כלים מן האומן לבקרו, ונאנס, בידו איז געשען א אונס אין זיינע הענט, חייב דארף ער באצאלן די געלט פאר די אומן. זאגט אבער די גמרא והני מילי ווען ביסטו מחיוב only דקץ דמיה, ווען ס'דא א set price מען ווייסט וויפיל ס'גייט זיין, די מוכר אליינס האט decided די price, אדער there's a known price for everybody יעדע איינער קען שוין די פרייז, דעמאלטס ביסטו responsible די second דו האסט עס אויפגעהויבן. So די אומן וויל מען זאל קויפן זיינע כלים right? ממילא since ער וויל מען זאל קויפן זיינע זאכן איז ער מסכים עס אוועקצוגעבן פאר ער קומט און גייט צאלן די פרייז עס אוועקצונעמען. דער לוקח אויב ער ווייסט די פרייז און ער הייבט עס אויף ווייל ער וויל עס inspect ן, פלאנט עס צו קויפן טאמער גייט עס טרעפן א שלום אן קיין לעכער, ממילא אויפהייבן די כלי איז considered א קנין, איינמאל ער הייבט עס אויף קען די מוכר עס מער נישט זאגן okay I want back out, ממילא די לוקח איז פון דא און ווייטער שוין חייב באחריות אויף די כלי אפילו אויב עס וועט זיך צוברעכן אדער אוועקגענומען ווערן פון אים באונס, איז fully responsible. If there is a set price, דאס איז די הלכה וואס קומט ארויס פון די גמרא, we're still ביי די beginning of די הלכה, but אזוי גייט אויסקומען צום סוף פון די גמרא, און אז ווען there איז א set price, you're fully responsible. Now even though דער לוקח האט נאכנישט געקויפט די כלי, ער האט נאכנישט קונה געווען לגמרי, ער האט אויפגעהויבן נאר צו inspect ן, און נישט נאר דאס, he still has the right to back out of the sale, ער קען זאגן איך וויל עס נישט קויפן, מיט דעם אלעם, פון ווען ער הייבט עס אויף איז ער שוין מחיוב אין אנצונעמען for anything that happens פון דעם. יא, פרעגסט גוט, לכאורה די זעלבע זאך. Okay, I don't know, כ'האב נישט געהערט די תירוץ, I'll try to get back to you. But דאס איז אלץ ווען there's a set price. Now ווען די לוקח נעמט עס, ער וויל inspect ן טאמער די כלי איז גאנץ אין א גוטע מצב, איז היות מן הסתם גיי איך אננעמען ער גייט עס טרעפן גאנצערהייט, די לוקח פארלאזט זיך אז ער פלאנט עס צו קויפן, ממילא האט ער עס קונה געווען. But if there's not a set price, און די לוקח איז נישט זיכער ער גייט agree ען מיט די בעל הבית די seller on a price, דעמאלטס הייבט עס נישט אויף מתורת קנין, און ממילא ער וויל סתם זען טאמער it's gonna work out or not, ממילא איז ער נישט מחיוב באחריות. אז ס'איז זייער נוגע, איינער גייט אריין אין א גראסערי, ער הייבט אויף א jar פון oil, ער וויל עס inspect ן צו ער גייט עס קויפן אדער נישט, somebody runs into him and it drops to the ground, ווער איז מחיוב? די store, who takes the loss? די store owner אדער דער וואס האט עס אויפגעהויבן? So טאמער ס'דא price labels, היות די price איז set, איז ער זיכער חייב ווייל ער האט עס קונה געווען. אזוי ווי מ'זעט אז טאמער ס'איז נאר דא איינס, there's only one product left, און ער הייבט עס אויף, קען איינער קומען זאגן געב עס מיר? זיכער נישט, האסט עס אויפגעהויבן, you have the first dibs at it, און ער קען עס נעמען, קענסט עס צוריק לייגן און עס נישט קונה זיין, אבער טאמער עס איז נישטא קיין price, לכאורה על פי פשטות האט עס נאך נישט קונה געווען און איז נישט מחיוב. ר' מנשה קליין אין זיין ספר משנה הלכות קומט אויף מיט א אינטערעסאנטע split, ער זאגט היינטיגע צייטן רוב מענטשן גייען אריין אין די גראסערי, they don't even look at the price, מען נעמט אן אז מסתמא it's properly priced, ס'דא מענטשן וואס compare ן פון איין גראסערי צום צווייטן, אבער even though ער ווייסט נישט די פרייז, ער וועט שוין קלאר ווערן די פרייז ווען ער walk ט ארויס, ממילא דאס הייסט נישט קיין נישט קיין price that's קצוב, there's a set price for the store, well I'll find out what the set price is when I walk out that's good enough. אויב אזוי ס'איז כאילו קץ דמים ער גייט זיין מחיוב אויב ער גייט בודק זיין און something's gonna happen אפילו פאר ער האט עס געקויפט. ס'דא די exception to the rules וואס גייען check ן פרייזן they'll be the ביי זיי וועט עס נישט אנגיין. Now די זעלבע זאך קען זיין ביי אתרוגים אונז האבן דא א professional אתרוג סוחר מ'קען reserve ן special discount he won't ממילא דער וואס דארף האבן זאל וויסן אז ס'איז דא ס'גייט זיין יעצט שוין מ'האט עס שוין אין די freezer ס'איז שוין דא על כל פנים איינער גייט אריין אין א store ער גייט check ן א אתרוג און ער איז עס בודק and he drops it and the פיטום falls off, so it's not ביי you ווייל ביי דיך איז נישטא קיין פיטומס right? So מיט פיטומס, okay, so ס'דא stores וואס האבן, יא? Just ask Uncle Moshe. Just ask Uncle Moshe, who's Uncle Moshe? Okay, so טאמער איז שוין אנגעשריבן די פרייז אויף די אתרוג, איז זיכער קץ דמים, then he's fully responsible when he picked it up. אבער היות רוב מוכרי אתרוגים פירן זיך נישט אזוי, ס'ווענדט זיך אויף די investor, אויף די גלעזער, אויף די נאז, ס'ווענדט זיך אויף פארשידענע זאכן, אויב אזוי איז די store owner responsible. So might be a good idea to write some prices on the boxes for your own insurance needs. Okay, דערציילט די מעשה. ההוא גברא דעל לבי טיבחא, א מענטש איז אריינגעגאנגען צו די butcher, ער איז געגאנגען קוקן עפעס א גוט שטיקל פלייש, אגב האט ער אויפגעהויבן אזא גאנצע לאפע, אטמע די ביסער אזא גרויסע ירך פון די פלייש צו זען אויב ער וויל עס קויפן, if it's שמנה enough, ס'איז דא גענוג פלייש טאמער ער וויל עס נעמען אדער נישט. והדר דקא אגבה, ער האט עס אויפגעהויבן, אתא פרושי מרמי מיניה, איז געקומען א soldier און האט עס אוועקגעכאפט. אתא לקמיה דרב יימר, איז געקומען פרעגן רב יימר, חייב, טאמער ער דארף באצאלן אדער נישט, since he picked up האט ער עס קונה געווען אדער נישט. חייביה לשלומי דמי האט רב יימר געזאגט ער איז מחיוב צו באצאלן. זאגט אבער די גמרא why איז he מחיוב? אזוי ווי מען האט געשמועסט, מהני מילי דקיצר דמי, היות דא was a set price האט ער שוין קונה געווען אזוי ווי מען האט געלערנט פריער, ממילא איז ער responsible. ווייל די ראשונים לייגן צו, די reason ער איז responsible אויף די גאנצע זאך איז ווייל ער האט געפלאנט צו קויפן די גאנצע זאך. אויב ער האט נאר געפלאנט צו נעמען 50% פון די פלייש, ער גייט spend ן 100 דאלער ווערט פון פלייש לאמיר זאגן, און די פלייש, די בהמה איז ווערט, די פיס איז ווערט 200 דאלער, דעמאלטס קען ער זאגן איך בין נאר responsible פאר 100 דאלער, דאס האב איך געפלאנט צו נעמען, I'm not gonna take more, און אויף דעם איז געזאגט געווארן ויראת מאלקיך, דער אייבערשטער ווייסט וואס דו טראכסט. But נישט ווייל דו האסט עס אויפגעהויבן ביסטו יעצט responsible פאר מער ווי דו האסט געפלאנט צו נעמען אין די first place. זאגט די גמ'. די גמרא זאגט אז מען הייבט עפעס אויף ביסטו עס קונה, you're responsible. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא גברא דאייתי כרעא לפום נהרא, געווען א מענטש האט געברענגט אזעלכע melons צו די שטאט פום נהרות, פארוואס האט עס געהייסן פום נהרות? געווען לעבן די טייך לכאורה, now it sounded probably, it probably was something similar אזוי ווי די bakeries מצה פסח, so אתא כולי עלמא שקיל כרעא כרעא, יעדער איינער געקומען כאפן שטיקלעך מען האט געפלאנט צו קויפן, but he had no way of making collection ווייל די עולם האט צוכאפט פון אלע זייטן, so האט ער זיי געוואלט צוריק אפטון, אמר להו האט ער אויסגערופן, הרי הן מוקדשין לשמים, איך בין עס מקדיש פארן הימל, איך געב עס פארן אייבערשטן so עס איז אסור בהנאה. אתא לקמיה דרב כהנא שפעטער האט ער פארשטייט זיך חרטה געהאט, האט געפרעגט רב כהנא, אמר להו האט ער געזאגט, אין אדם מקדיש דבר שאינו שלו, א מענטש קען נישט מקדיש זיין עפעס וואס באלאנגט נישט פאר דיר, once they picked it up האט דער לוקח שוין זוכה געווען דערין, אויב אזוי איז עס נישט דיינס, איז נישט די הקדש נישט חל. זאגט אבער די גמרא נאך א point, והני מילי דקיצר דמאי, only because there was a set price, פארדעם האבן זיי עס שוין קונה געווען, אבל לא קיצר דמאי, טאמער איז געווען א אתרוג סוחר, ברשות מריה קיימא איז נאך אלץ ברשות פון דעם בעל הבית אפילו נאכדעם וואס זיי האבן עס אויפגעהויבן, ושפיר אקדש אויב אזוי איז די הקדש יא חל, לכאורה קען מען גיין שולל זיין אויף די הקדש און זאגן די reason וואס מען האט מקדיש געווען, but it's there's issues with. תנו רבנן, האט מען געלערנט אין א ברייתא. א חבר ווייסט מען, אמאליגן צייטן האט א חבר געהייסן איינער וואס איז אפגעהיטן עקסטרע פרום, תרומות און מעשרות. So הלוקח ירק מן השוק, ער קויפט vegetables פון די market, און ס'איז, ער קויפט עס פון א עם הארץ וואס איז חשוד אויף תרומות און מעשרות, so די פירות הייסן דמאי, דא מאי מיינט מרבנן זענען חושש, קען זיין ער האט נישט געמעשר'ט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. So ובירר, ער האט אזוי באקוקט א cucumber טאמער ס'איז גאנץ, והניח ער האט עס געלייגט אויפן זייט ער גייט decide ן אויב ער גייט עס נעמען צו נישט. ובירר ער האט גענומען נאך איינס והניח ער האט עס אויך געלייגט אויפן זייט ער גייט decide ן וועלכע פון זיי ער גייט נעמען. אפילו כל היום כולו, אפילו ער טוט אזוי א גאנצן טאג, לא קנה האט ער נישט קונה געווען די vegetables, ולא נתחייב במעשר ער איז נאך נישט געווארן מחיוב במעשר. פארוואס? ווייל ער האט נאכנישט decided ווען ער האט געלייגט אויפן זייט איז קלאר געווען ער גייט נישט קויפן אלע, ער האט געוואלט ארויסנעמען די שיינע, ער האט נאכנישט decided וועלכע ער וויל, אויב אזוי מיטן אויפהייבן האט ער עס נאכנישט קונה געווען. יא. גמר בליבו לקנותו, I thought I was pushing insurance a lot, you might want to change careers, על כל פנים, גמר בליבו לקנותו, אויב האט decided אז ער גייט עס יא קויפן whatever ער לייגט אויפן זייט, איז קנה האט ער עס יא קונה געווען, ונתחייב במעשר איז ער שוין מחיוב במעשר. So now, if he wants to return it, we have a problem. להחזירו אי אפשר, צוריקצוגעבן קען מען נישט שכבר נתחייב במעשר. אויב אזוי קען מען עס נישט יעצט צוריקלייגן אן מעשר'ן, ס'איז שוין דא א חיוב מעשר אויף די vegetables, ער האט שוין קונה געווען. ולעשרו, עס צו מעשר'ן און נאכדעם צוריקצוגעבן, אי אפשר שכבר מפחיתן בדמים, ס'איז שוין ווערט ווייניגער. היות דער חבר איז מחיוב, האט עס קונה געווען, איז עס געווארן מחיוב במעשר, דא א חזקה אז א חבר געבט נישט ארויס פון זיין רשות א דבר שאינו מתוקן, אויב אזוי א זאך וואס איז נישט געפיקסט טאר ער עס נישט צוריק לייגן, הא כיצד וואס זאל ער טון אויב ער פלאנט עס נישט צו קויפן, מעשרו ער זאל עס מעשר'ן ונושא דמי מעשר, whatever he is taking פאר די מעשר זאל ער יא באצאלן. פרעגט די גמרא אטו משום דגמר בליבו לקנות קנה ונתחייב במעשר ווייל ער האט געזאגט ער האט געטראכט ער גייט עס קויפן איז ער שוין געווארן מחיוב במעשר אפילו אויף די פאקט ווען די געלט איז אויף די vegetables are set האט מען נישט געזאגט נאר אז ער איז מחיוב אין אונסן ווילאנג ער האט עס נאכנישט צוריק געגעבן אבער ער האט זיכער נישט קונה געווען די מקח ער קען נאך ארויס pack ן פון די deal זאל עס מעגן צוריק געבן כל זמן ער האט נישט מודיע געווען פאר די מוכר אז ער וויל עס קויפן אויב איז אבער אונזער פאל ער האט נאר גומר דעת געווען בליבו אז ער וויל עס קונה זיין פארוואס זאל עס נישט קענען צוריק געבן אן דארפן געבן פאר די מעשר? אמר רב אושעיא, האט רב אושעיא געזאגט, הכא דא רעדט מען ביראי שמים עסקינן, מען רעדט וועגן א גרויסע צדיק כגון רב ספרא, דקיים בנפשיה וואס ער האט מקיים געווען די פסוק ודובר אמת בלבבו, און ממילא ער וויל גיין לפנים משורת הדין. so אין דער קאפיטל תהלים, קאפיטל ט ו פסוק ב' רעדט מען וועגן, אבער אין די גאנצע קאפיטל רעכנט דוד המלך אויס די מעלה פון א צדיק וואס איז ראוי אנצוקומען צו די שכינה, צו זיצן מיט די שכינה. so דוד המלך האט אנגעכאפט דא עטליכע מצוות, קליינע מצוות, אז איינער וואס איז מקפיד אויף דעם וועט זוכה זיין צו חיי עולם הבא, די גמרא רעכנט אויס דארטן די מעלות אין מלקות דף כד עמוד א', די מעלות. so איינמאל האט רב ספרא ער האט געוואלט פארקויפן א חמור, און ער האט געהאט א sign חמור for sale, און בשעת ער האט געליינט קרישמע איז אנגעקומען איינער האט אים גע offer ט א פרייז, און רב ספרא האט געהאלטן מיטן קרישמע ליינען, he didn't say anything, ער האט נישט געענטפערט, האט יענער געמיינט אז ער וויל מער געלט, האט ער געזאגט א העכערע פרייז, by the time ער האט געענדיגט קרישמע האט רב ספרא אים געזאגט you know what איך פארקויף עס דיר פאר די original price וואס דו האסט גע offer ט. האט ער געזאגט איך האב דאך גערעכנט א העכערע פרייז, האט ער געזאגט איך האב שוין גומר דעת געווען דעמאלטס עס צו פארקויפן, that was the price that I said that I'm gonna sell it for, ממילא גיי איך דיך עס געבן. now, טאמער רב ספרא וואלט, based אויף די מידה, אויב רב ספרא וואלט גענומען א חפץ מיטן חשבון אז ער וויל עס מבקר זיין, ער וויל עס inspect ן, און ער וויל עס קויפן, אויב אזוי וואלט ער עס שוין נישט צוריקגעלייגט אן די הסכמה פון די מוכר, ממילא פאר דעם איז דא די וואס מ'זאגט אז מ'זאל עס קויפן און מעשר'ן, מ'זאל קויפן די חלק פון די מעשר און צוריק געבן די רעסט. איי וויאזוי קענסטו עס צוריק געבן אויב האסט עס קונה געווען? זאגט תוספות, די מוכר האט געזאגט בפירוש איך בין נישט מקפיד אויב דו געבסט עס צוריק it's not a problem. טאמער דא א technical issue לגבי תרומות און מעשרות, טאמער ביסט מחיוב אדער נישט. די הייליגע משנה. הסיטון, הסיטון איז איינער וואס פארקויפט wholesale, חיטין, די רשבם זאגט דא, בערך צען שורות פון אונטן פון די ברייטע שורה, סיטון איז חיטין בלשון יוון, ס'איז ווייץ אין יוון לשון, און היות מ'קויפט אסאך, האט מען עס גע change ט צו די נאמען סיטון, היינטיגע צייטן אויף עברית, wholesale הייסט סיטון, סיטונים, wholesale prices. איז די הלכה technical אזא א technical משנה, מקנח מידותיו, ער דארף אפטריקענען זיינע weights פון דאס וואס בלייבט איבער דארטן, אחד לשלושים יום איינמאל אין דרייסיג טעג. ובעל הבית, איינער וואס ער קויפט עפעס אזא קליינע store אין די הויז, אחד לשנים עשר חודש איז גענוג איינמאל אין 12 חדשים. רבי שמעון בן גמליאל אומר, חילוף הדברים פארקערט, א wholesaler דארף עס טון איינמאל אין 12 חדשים, א בעל הבית דארף עס טון איינמאל אין דרייסיג טעג. רבי שמעון בן גמליאל טענה'ט, דער כלי פון די wholesaler זאמלט זיך אן סאך ווייניגער ווי ביי די בעל הבית, די wholesaler נוצט זיין equipment on a steady basis, ממילא it doesn't have time ס'זאל זיך אנזאמלען זאכן דארטן, ממילא דארף עס טון איינמאל אין 12 חדשים, די store owner, איינער קלאפט אריין, אפאר שעה שפעטער נאך איינער, דארף עס טון איינמאל אין 30 טעג. חנווני מקנח מידותיו פעמיים בשבת, א store owner דארף עס טון צוויי מאל אין איין וואך, לכאורה די reason אויף דעם איז ווייל די store owner פארקויפט on a steady basis מער פון א wholesaler מער פון א בעל הבית, מענטשן קומען אריין ארויס ממילא די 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 weights זאמלן זיך אן דארטן פון די נאסע זאכן ס'ווערט פארגליווערט ממילא דארף עס טון צוויי סאך מער אפט צוויי מאל אין איין וואך. סאו די reason דאס גייט נאר ארבעטן לויט די תנא קמא נישט לויט רבי שמעון בן גמליאל. אבער מיט דעם אלעם זעהן מיר אין די גמרא רבי שמעון בן גמליאל במשך משנה גייט מסכים זיין מיט די פסק מיר זעהן פארוואס. לכאורה דער פסק איז ווייל אנדערש ווי די wholesaler און די בעל הבית ווען די חנווני גיסט ארויס דארטן אריין אין די כלי פון די פון די buyer איז ער נישט מחיוב דארטן צו צו צום גאנצן די משנה דף פ"ז עמוד א' ער דארף נישט אויסשאקלען די די לעצטע דריי טראפן so ס'בלייבט איבער דארטן סאך מער דאס פארגליווערט זיך זייער גרינג און ממילא דארף ער עס טון סאך מער אפט וממחה משקלותיו ער דארף אפווישן זיינע weights פעם אחת בשבת איינמאל א וואך so די weights וואס מ'האט גענוצט דעמאלטס איז געווען אזא וואגשאל, און די חפץ האט מען געלייגט אויף איין זייט, מען האט געלייגט weights אויף די צווייטע, און אזוי האט מען געוואוסט וויפיל ס'איז, ס'איז געווען weights פאר נאסע זאכן, weights פאר פאר פעטע זאכן, פאר פאר טרוקענע זאכן, אבער פיש, פלייש, די סארט זאכן דארף מען וואשן איינמאל א וואך, ווייל since זיי touch ן די סחורה אליינס, האט זיך אנגעזאמלט אויף דעם and it made the tray שווערער. אבער די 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 really אז מען טראכט אריין, who is benefiting from this? די buyer, so what's the problem? If the buyer is the one getting more, וואס גייט דיך אן? זאגן די ראשונים, זאגט די מאירי, יא, צו די וואך אין די פרשה, מען וועט באלד זען, אבער, יא, די וואך אין די פרשה? No, I don't think so, no. האט ער געהאט recently, יא, על כל פנים, אבער, so די reason איז ווייל מען האט גענוצט די זעלבע weights פאר די wholesaler אויך, און דארטן איז ער דער, דער store owner איז דער וואס benefit דערפון, ממילא פאר דעם דארף מען זיין זייער זייער careful. יא. so די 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 רשבם ברענגט א פסוק אויף דעם, אז מ'דארף אפווישן, די לשון איז געווען ומחה משקלותיו, זאגט דער רשבם, ומחה השם דמעה מעל כל פנים, מ'ווישט אפ, יא, די אייבערשטער זאל אפווישן דמעה מעל כל פנים, דאס איז פון די לשון, פעם אחת בשבת, ומקנח מאזניים על כל משקל ומשקל, between every sale דארף ער דאס טון, since ס'זאמלט זיך אן אזויפיל, ס'בלייבט איבער דארטן פון די previous sale דארף מען עס טון, היינטיגע צייטן. לייגט מען wax paper, אזוי בלייבט עס clean. אסאך מאל ווען מען קומט גייט אין די scales און זעט ביי די עסן, די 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 take outs, יא, אלעמאל הייבט זיך עס אן מיט א minus two. פארוואס? פאר די weight of די כלי. צו די paper, צו די container, whatever it should be, זאל זיין א ערליכע weight, it should be אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמער, וואס זאגסטו? ס'איז א חלק פון די חלק פון וואס דו קויפסט. דו ווילסט נישט קויפן א pickle אן קיין sauce, right? דו ווילסט האבן א זאפטיגע געשמאקע קראך, יא? אמר רבי שמעון בן גמליאל, במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן? בלח, ביי נאסע זאכן, צינד ס'קלעבט זיך צו זאכן, ס'בלייבט איבער, דאן דארף מען דאס טון. אבל ביבש, ווען מ'רעדט וועגן טרוקענע זאכן, אינו צריך דארף מען נישט אפווישן, ווייל ס'זאמלט זיך גארנישט אן, flour קומט אראפ זייער גרינג ממילא you don't have to do it. זאגט די משנה א אינטערעסאנטע הלכה, וחייב להכריע לו, ער דארף איבערבייגן די וואגשאל אביסל לטובת די buyer, פ"ח עמוד ב', צוצולייגן whatever he is buying a little bit, ס'זאל זיין א משהו ווייטער פאר די buyer, טפח א טפח, so ווען מ'רעדט וועגן א טפח מיט א וואגשאל, לאמיר קלאר מאכן, מ'דארף נישט אראפוועגן, די משנה זאגט א טפח, מיינט נישט you should weigh down די side of the buyer additional טפח, ס'איז גענוג א האלבע טפח, ווייל אויב דו גייסט אראפ א האלבע טפח, די distance גייט יענער גייט ארויפגיין אויכעט א האלבע טפח, גייט בלייבן די חילוק א גאנצע טפח, right? Two sides, so if you go down over here א half א טפח איז די side going up איז also א half א טפח, איז די distance א גאנצע טפח. היה שוקל לו עין בעין, אויב ער געהאט א regular scale, ווי די מנהג המקום איז נישט מען זאל לייגן מער פאר די buyer אויף די scale אליינס, איז נותן לו גרעימין דארף ער צולייגן אביסעלע מער on top פון דעם נאכדעם, אנשטאטס weigh ן די scale for his benefit, לייגט צו אביסל extras, אפשר דאס איז די מקור צו די baker's dozen אז מען גייט 13, על כל פנים, אחד לעשרה בלח, מען וועט זען פונקטליך וואס דאס מיינט, one of ten ווען מען רעדט וועגן נאסע זאכן, ואחד לעשרים ביבש און איינס פון 20 ווען מען רעדט וועגן טרוקענע זאכן. מקום שנהגו למוד בדקה, פלעצער ווי מען האט זיך געפירט צו נוצן אזעלכע קליינע scales, לא ימוד בגסה זאל מען נישט נוצן קיין גרויסע scale, בגסה לא ימוד בדקה. So יעדע מדידה, יעדע measurement דארף מען צולייגן אביסל, right? So אויב מען גייט measure ן דריי מאל, גייט ער באקומען דריי additional extra credits. אויב ער גייט וועגן נאר איין מאל, באקומט ער איין מאל extra credit. So ממילא, whatever די מנהג המקום איז צו נוצן פאר די סארט זאך, אזוי דארפסטו טון. קענסט נישט זאגן איך וויל נוצן נאר א ריזיגע כלי, ממילא גייסטו באקומען איין עקסטרע. אויב די נארמאלע וועג וויאזוי מען מעסט אין די שטאט איז מען זאל עס טון מיט קליינע scales, דארפסטו אויך נוצן קליינע scales. די גמרא זאגט אין כריתות דף ה' עמוד א', מען זאגט אין קטורת וקידש חמש מאות, און קנה בושם איז מחציתה חמישים ומאתים. וואס מיינט מחציתה חמישים ומאתים? Half איז two fifty, which means that a whole is 500. וואס רעדסטו נישט וועגן א whole one of 500? זאגט די גמרא ווייל מען האט צוגעלייגט א הוספה פאר every two fifty, so וויל איך האבן מיט א עקסטרע, פארדעם האט מען אנגעכאפט די שיעור מחציתה חמישים ומאתים, אז יעדעס מאל זאלסטו צולייגן אביסל extra on top. למחוק, אויב מען פירט זיך אז ווען מען פילט אן די container מיט flour געבט מען עס אזא וויש אפ, it should be completely straight, לא יגדוש, זאל ער נישט צולייגן מער פון דעם. אויב לגדוש די מנהג המקום איז מען לאזט צו אזא הויפן פון אויבן, לא ימחוק זאל עס נישט אפווישן, bottom line, המקום, אלעס אזוי ווי מען פירט זיך אויף דעם פלאץ. געשטאנען אין די משנה, דער מוכר דארף צולייגן for the benefit of the buyer. מנא הני מילי, ווי קומט דאס? אמר ריש לקיש, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק וואס רב שי' האט דא צוגעברענגט פריער, אבן שלימה וצדק יהיה לך. אבן מיינט די weight וואס דו נוצט פאר די scale זאל זיין גאנץ און ערליך all the way. לערנט מען ארויס, דער מענטש וואס קומט מיט א גאנצע שטיין, מיט דעם אלעם שטייט וצדק, צדק משלך, געב אים אביסעלע עקסטרע ותן לו, זיי עקסטרע ערליך, געב אים אביסעלע מער. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי וואס איז א דין תורה מען לערנט עס ארויס פון א פסוק, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט צום סוף, היה שוקל לו עין בעין, if he didn't use the scale אזוי ווי ס'דארף צו זיין, נאר איז נותן לו גרעימין זאל ער צולייגן אביסל. נאר ואי הכרעה דאורייתא אויב מען מוז צולייגן מער אויף די scale, היכי יהיב ליה עין בעין, וויאזוי נוצט ער אזא סארט scale ווי מען לייגט נישט צו, לכאורה איז עס א אפענע מצוה אין תורה ער מוז עס טון. אלא נאר וואס דען, זאגט די גמרא, עס איז נישטא קיין חיוב צוצולייגן סחורה בשעת די actual scale. רישא די אנהייב פון די משנה וואס איז מחייב צוצולייגן מער מיט א טפח, רעדט זיך במקום שנהגו, אזוי האט מען זיך געפירט, דארט איז געווען די וועג וויאזוי מען האט עס געטון, מען האט צוגעלייגט נאך סחורה אויף די scale, זאגט די משנה מען דארף עס טון, וויפיל? א טפח. דארף איך איתמר דריש לקיש, ווען האט מען געברענגט די דרש פון ריש לקיש? אסיפא איתמר, אויף די end פון די משנה, שטייט דארט היה שוקל לו עין בעין, נותן לו גרעימין זאל ער צולייגן אביסעלע מער. אויף דעם פרעגט מען מנא הני מילי וויאזוי ווייסט מען מ'דארף צולייגן מער סחורה פון וויפיל האט געקויפט, אמר ריש לקיש דאמר קרא אבן שלימה וצדק יהיה לך, לערן איך ארויס, צדק משלך ותן לו געבן אביסעלע עקסטרע. שטאנען אז מ'דארף צולייגן גרעימין, וכמה גרעימין, וויפיל איז דער שיעור פון גרעימין? אמר רב אבא בר ממל אמר רב, אחד מעשרה בליטרא, איינס פון 10 ביי א ליטער, ולך ולך לעשרה ליטרין פאר 10 ליטער. So in other words, basically וואס ער זאגט, א הונדרעטסטל, one out of a hundred. איינס פון 10, פון 10 דארף מען צולייגן, so that's a hundred. So רב לערנט ארויס פון די לשון פון די משנה. שטייט נישט אחד מעשרה, איינס פון 10, נאר ס'שטייט אחד לעשרה. So רב איז מפרש אז די תנא מיינט צו זאגן א one weight פאר every 10 liters, און היות די משנה האט נישט געזאגט וויפיל ס'איז, גיי איך אננעמען מסתמא איז עס איינס פון 10 ווייטער. Again, ווייל טאמער גייט עס מיינען איינס פון 10, דעמאלטס וואלט מען געדארפט, וואלט די לשון געדארפט זיין אנדערש. דארף פארוואס האט די משנה נישט ארויסגעשריבן איינס פון 100? אויב עס מיינט one of 10 of 10, אויב דו קענסט רעדן פשוט און גלייך, רעד גלייך, זאגט תוספות, ווייל איך וויל דיך זאגן אז די שיעור מן התורה וואס מען דארף צולייגן איז נאר ווען דו קויפסט א הונדרעטסטל, הונדרעט מאל אזויפיל, ווען you have a large amount, און אז דו קויפסט א קליינע container מוזטו נישט צולייגן א הונדרעטסטל, ווען דו קויפסט א significant amount, א חתיכה ראויה להתכבד, דעמאלטס דארף מען צולייגן א הונדרעטסטל. איז געשטאנען ווייטער, אחד לעשרה בלח ואחד לעשרים ביבש וכו', נאר לגבי די נאסע סחורה איז געשטאנען איינס פון הונדרעט, וואס מ'האט יעצט געזאגט אז ס'מיינט איינס פון הונדרעט, און די שאלה איז וואס מיינט איינס פון 20 ביי די טרוקענע סחורה? איבעיא להו, לאמיר צולייגן קאפ פאר א second, היכי קאמר, וואס מיינט ער דא צו זאגן? אחד מעשרה בלח לעשרה דלח, א צענטל, in other words, א הונדרעטסטל, one out of a hundred, ואחד מעשרים ביבש לעשרים דיבש, just like ביי די tens, you're going 10 times that amount, און דו מאכסט עס איינס פון הונדרעט, so ביי יבש, ווען דו גייסט one of 20, זאגסטו אויך ס'מיינט 20 מאל אזויפיל, so how much is that? One of 400, very good. אויב 10 מיינט 10, און ס'מיינט איינס פון הונדרעט, then 20 times 20 איז one out of 400. אויב וויל מען אדער קען זיין, אחד מעשרה לעשרה דלח, ולעשרים דיבש, we're gonna go 10 times, so that's gonna be one out of one out of 20, which is times 10 is how much? 200. פריער געווען 400, 20, one out of 20 times 20 is one out of 400. אדער קען זיין, עס גייט times 10, so one out of 20 times 10 is one out of 200. זאגט מרת אייקי, איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, ס'איז נישט קלאר, למה ביי א ספק, און ממילא ווען איינער פארקויפט טרוקענע סחורה קען מען נישט מחייב זיין די מוכר צוצולייגן מער ווי איינס פון 400. אבער ס'דא וואס זאגן אז ירא שמים, די יד רמה ברענגט צו א ירא שמים זאל מחמיר זיין, זאל צולייגן אפילו איינס פון 200, וואס ווייניגער איז מער, right? The more, the lesser is the more, right? If you're giving one, וואס איז מער, איינס פון 200 אדער איינס פון 400? One of 200 is much more, right? One out of 10 is much more than one out of 20. You're getting much more. Yes. אמר רב לוי, קשה עונשן של מידות. צו מאכן קרומע שיעורים, weights, איז גאר א הארבע עבירה. הערטס א לשון, יותר מעונשן של עריות, מער פון עריות. פארוואס? שזה, מען זעט ביי עריות, נאמר בהן שטייט אין די תורה, כי את כל התועבות האל. א קורצע לשון, האל. איך האב געמיינט ס'מיינט די דאזיגע, אבער דא לערנט מען פשט, מ'זאל נישט טון אזוי ווי די אלע עבירות, לא תעשו מכל התועבות האלה האזרח והגר הגר בתוככם, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, די כנענים, די שבעה אומות האבן דארט געוואוינט, ותטמא הארץ, זייער זייער שטארק, זייער הארב. שטייט האל א קורצע לשון, אבער וזה ווען מ'רעדט וועגן די מידות און משקלות ווען מענטשן זענען נישט ערליך, נאמר בהן שטייט אין פסוק, כי תועבת השם אלוקיך כל עושה אלה, צוגעלייגט א היי, so אל מיינט א שטארקע הארבע עבירה, אלה איז נאך א אות איז נאך הארבער, דהא מאי משמע דהאי אל קשה, ווי זעסטו אז די ווארט אל מיינט עפעס א הארבע עונש, א הארבע עבירה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואת אילי הארץ לקח, דער פסוק רעדט דארטן נבוכדנצר דער קעניג פון בבל האט גענומען יהויכין דער קעניג פון יהודה און האט אים אריינגענומען אין געפענגעניש, אנשטאט דעם האט ער אוועקגעשטעלט צדקיהו זיין פעטער זאל זיין דער קעניג, ער האט גענומען קיין בבל א גאנצע bunch די אלע שטארקע מענטשן פון די שטאט ושרי ירושלים, אויפן תנאי אז צדקיהו זאל זיך נישט קענען מורד זיין אין דער קעניג, און דער פסוק נוצט דארטן אילי, עס מיינט א לשון פון שטארק, זעסט אז די ווארט אל מיינט זייער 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 א שטארקע לשון, א שטארקע מענטש. Now, לכאורה איז שווער, פארוואס ברענגט די גמרא א פסוק פון נ"ך? Anybody קען טראכטן ווי מען זעט דער לשון אין די תורה? נו, come on, זאגסט יעדן טאג. קען זיין דו זאגסט עס יעדן טאג אין באבוב נישט, איך ווייס נישט וואס מ'טוט אין באסטן, איך ווייס נישט וואס מ'טוט אין ספרינג וואלי דארט אין טשעסטנאט, אבער אילי מואב איז זיין מראה, די שטארקע פון מואב האט אנגעכאפט א ציטערניש, זעסט נישט פארוואס זאל מען נישט צוברענגען נאך מער, איך האב געפרעגט די קשיא פאר ר' דוד שמיעל, זאגט ער מיך ס'איז נאך מער שווער, ווייל אויפן פסוק מי כמוך באלים השם, זאגט רש"י, כמו ואת אילי הארץ, ברענגט דער פסוק פון אפאר שורות פריער אין די תורה. So האט ער געזאגט לכאורה דארף מען זאגן אז די פסוקים קען מען לערנען אויף א אנדערע פשט, און דא איז דאס obvious, there's no, there's just one פשט, דו קענסט עס נישט טוישן אויף עפעס אנדערש, so over here it's no way out, ממילא זעהן מיר קלאר אז דאס איז די פשט, מה שאין כן ביי די אנדערע, אבער לכאורה עדיין צריך עיון ארנא. Okay, זאגט די גמרא גבי עריות נמי הא כתיב כי את כל אשר יעשון כל התועבות האלה ונכרתו, so שטייט די זעלבע לשון ביי עריות as well, פארוואס זאגסטו אז מידות איז הארבער ווי עריות? זאגט די גמרא ההיא דער ווארט אלה וואס שטייט דארטן ביי עריות דער איז א special reason, למעוטי מידות מכרת, איך וויל דיר זאגן דווקא ביי עריות איז דא די איסור פון כרת, ביי אנדערע עבירות אזוי ווי ביי מידות איז טאקע א הארבע עונש, א הארבע עבירה, אבער קיין כרת איז נישטא אויף דעם, so די אלה קומט דארטן צו מאכן א short stop, only ביי עריות איז דא די איסור פון כרת. זאגט די גמרא I don't understand, ואלא מאי עודפייהו, אויב ביי עריות איז דא כרת, ביי מידות איז נישטא קיין כרת, מיט וואס איז ער הארבער? Why are you saying that עריות אז מידות איז הארבער? זאגט די גמרא דהתם ווייל דארטן ביי עריות אפשר בתשובה דאס איז די way out מ'קען תשובה טון די אייבערשטער וועט מוחל זיין, והכא דא ביי מידות לא אפשר בתשובה ס'איז זייער זייער שווער תשובה צו טון ווען מ'בא'גנב'עט אסאך מענטשן, במשך הזמן האט ער אויסגענארט הונדרעטער מענטשן, ער ווייסט נישט וויפיל ער האט געגזל'ט ער ווייסט נישט פון וועם ער האט געגזל'ט, there's no way of תשובה ממילא פאר דעם שטייט אז ס'איז הארבער because you gonna get grilled on it, מה שאין כן פאר עריות, hopefully וועט ער eventually תשובה טון. ואמר רבי לוי, קשה גזל הדיוט, יותר מגזל גבוה, ווען איינער גנב'ט פון א צווייטע מענטש איז הארבער ווי ווען ער גנב'ט פאר'ן אייבערשטן, שזה דער וואס גנב'ט פון א הדיוט, הקדים חטא למעילה, דער פסוק האט געשריבן די ווארט חטא, די עבירה, פאר די actual act, וזה ווען מען גנב'ט פון הקדש הקדים מעילה לחטא, האט דער פסוק קודם געשריבן די מעילה און נאכדעם געשריבן די עבירה. so לאמיר זעהן די פסוקים, לגבי הדיוט ממון, ווען איינער גנב'ט פון א הדיוט שטייט אין פסוק, נפש כי תחטא ומעלה, דא שטייט שוין די חטא ערשט, נאכדעם ומעלה מעל בהשם וכחש בעמיתו בפקדון ובחתימת ידו וגזל, די פסוק האט אנגעכאפט די תחטא און נאכדעם געשריבן ומעלה מעל. נאר ביי הקדש שטייט נפש כי תמעול מעל וחטאה, קודם די מעילה, בשגגה מקדשי השם על כפנים שטייט ערשט די מעילה און נאכדעם די עבירה, זעהן מיר אז איינער וואס הייסט וואס גזל'ט פון די חבר הייסט א חוטא נאך פאר ער האט געענדיגט די מעילה, נאך פאר ער איז געקומען שווערן האט ער שוין געזינדיגט, קומט אויס דער מועל בהקדש איז נישט אזוי הארב ווי דער וואס גנב'עט פון א separate מענטש, די reason אויף דעם איז, היות די אייבערשטער בעל הבית אויף די גאנצע וועלט, האסט נאכנישט ארויסגענומען פון רשות פון די אייבערשטער ווילאנג האסט נישט מועל בהקדש געווען און actually געיוזט, מה שאין כן ווען די גנב'סט פון א מענטש, די second האסט עס גענומען האסטו תיכף געגנב'עט פארדעם ביסטו עובר, פארדעם איז עס הארב. ואמר ר' לוי, בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. הקדוש ברוך הוא בירך את ישראל בעשרים ושתיים, ער האט געבענטשט די אידן מיט 22 אותיות, וקיללן ווען מען האט רחמנא ליצלן געשאלטן איז געווען בשמונה, נאר מיט אכט אותיות. ווי זעהן מיר די 22 און די אכט? ברכן בעשרים ושתיים, מאם בחוקותי תלכו, ס'הייבט זיך אן מיט א אלף, די ערשטע אות פון די אלף בית, עד ואולך אתכם קוממיות, וואס ענדיגט זיך מיט א ת', דאס איז גאנצע 22, וקיללן בשמונה ווייל ס'הייבט זיך אן מיט ואם בחוקותי תמאסו, הייבט זיך אן מיט א ו', עד ואת חוקותי ואת חוקותי גאלו נפשם, א מ', און ממילא קומט אויס פון די ו' ביז די מ' איז, again, נישט די doubles, נישט די ענדעס, מ'רעדט נאר פון די main אותיות איז נאר אכט אותיות. ואילו משה ואילו משה רבינו ברכן בשמונה וקיללן בעשרים ושתיים, משה רבינו איז געווען פונקט פארקערט, ברכן בשמונה האט זיי געבענטשט מיט אכט, וואס שטייט אין פסוק והיה אם שמוע תשמע בקול ה' אלקיך וואס הייבט זיך אן מיט א ו', ועל ולא תתורו ללכת אחרי אלהים אחרים לעבדם ענדיגט זיך מיט א מ' האסטו די אכט אותיות. וקיללן בעשרים ושתיים ס'הייבט זיך אן מיט והיה אם תשמע ס'איז א ו', עד ואת מקטע ואין קונה מיט א ה' האסטו א full circle א full hundred percent three sixty. איז א קיצור בשם ס'איז די היינט היינט געליינט, ממש היינט געליינט שכוח רבי ווינסטענס פאר דערמאנען, היות די די תוכחה איז באמת ברכות באהאלטענע ברכות קומט אויס מ'איז געבענטשט געווארן מיט ברכת התורה, תורה שבכתב און תורה שבעל פה, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.